volcano erupts in Ethiopia after 10,000 years. Smoke reaches India. देखिए फ्रेंड्स, डॉर्मेंट वोल्केनो इरप्ट हुआ है नदर्न इथोपिया में, ठीक है, सेंडिंग एस प्लूम्स अक्रॉस रेड सी ओवर यमन एंड ओमान विद पार्ट्स ऑफ इट ऑल्सो रीचिंग इंडिया। वोल्केनो का नाम है हाईली गुब्बी वोल्केनो इन अफार रीजन ऑफ इथोपिया विच erupted on Sunday after over 10,000 years left the neighboring village of Afdera covered in dust. The ash clouds are reported to have entered India on Monday evening from Rajasthan and are expected to drift over parts of northern, eastern and northeastern India. तो ये सैटेलाइट इमेज है. A satellite image shows ash from Haile Gubbi volcano in Ethiopia drifting over the Red Sea.